Awareness. Eh? Where you dey vex go? Where you dey rush go? I go one party o, one wedding wey dem dey do. When I dey pull for the wedding, say I go chop party rice. Na rain come dey fall. Dem come meet one guy, he say na rain maker, say he go fit stop the rain. Na him dem give am money, make he go do wetin go take stop the rain. Na him go market na, na him dey call people say rain hold am for there, he no fit enter rain come stop the rain for here. Because of am now, the party na e no come hold again. So dem no Rice now, I no still chop. Okay, rice. I no come see rice chop now. I dey vex dey go house now. Ah, Awareness. Where you dey run dey go? Tonto Dike fall, so e kpekus come open. You don't mean it? So she come write for internet say people fit see am, but dem no fit touch am. So I wan go print the picture so that I fit touch the picture, so I fit dey play with the kpekus. Now I wan go print. Wow. Una wey dey call dem ashawo o. If una no go pay dem money to take service una sef, una go fit call dem ashawo o. Jesus! What people? This life no balance at all o. Eh? Pastor sleep, he don wake up. Dem go say na God call am. Reverend Father go sleep, he don wake up. Dem go say na God na him call am. Deacon sef go sleep, he no wake up. Dem go say na God call am. This man! The honest man sef go sleep, he no wake up. Dem say na God call am. Now, ashawo don sleep, he no wake up. Who call the ashawo? Jesus! In short, this life no balance. Ah, Awareness. Where you dey run dey go now? No be small matter we dey settle since o. Girl wey be say e carry e boyfriend polo wear go house. Na im papa wear the boyfriend polo go take dey warn the boy for house say make he leave his daughter alone. The matter we come dey settle since. I don settle, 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 I don tire. Na say make I run leave No be juju be that. Photo. Jesus! You see your life? You dey look nyash wey no be your own. Now you don use your head take eat for poo. Idiot. Nyash kill you there. This nyash big o. Man, they never leave you. They have left you behind. This nyash big o. Hey, why you go even dey here na? Jesus! Eh? So yesterday, electric shock me. They give me milk and malt drink. This man! Na im be say, if I go up that transformer now for junction, they go buy me crate of malt and crate of milk to drink. Photo. Like say now I go go do. Jesus! This life no balance o. In those days, NEPA go bring light. We dey happy say light dey, we dey pay light bill well. Sometimes na NEPA dey owe us money. Light bill wey we pay till when e reach when e go finish. But nowadays, Nigeria don change. Now the situation don come change. NEPA now no go bring light. Photo. We no dey get light. Still yet, NEPA still dey come collect light bill. Eh? To cut light. Jesus! I no understand for this country o. In fact, this country no balance. Jesus! Awareness, where you dey run, where you dey run go? As you see me so, I dey go house, ma go secure my dog. Because girls now don dey sleep with dog. So I need to secure my dog, make my dog no go spoil. Jesus! Because they say, what shall it profit a girl if he sleep with dog to make money and lose his soul to the devil? So I need to go secure my dog, make e no spoil. Photo. Hey. Una wey dey complain say ladies breast don fall. Stop complaining. Eh? Abi if na you stand for over 18 years now, you no go find somewhere sit down. Jesus! Na so e just be.